Аладатәи аҩадатәи Ешыра еимаздо ари ацҳа аҵак ду амоуп ақыҭа ауааԥсыра рзы. Арантәи ауп дара иаадрыхуа ауҭраҭыхи иҭаргыло ашәыри аҭиразы ишырго. Ҩ-қыҭак еимаздо ацҳа акыр шықәса ахьахыҵуаз аҟынтә иажәит. Амашьынақәа рықәсразы ишәарҭахеит. Абашьҭа мызк ҵуеит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адҵала араҟа аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны аргылара аусзуҩцәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоижьҭеи. 200 еиҳауп абри инхо, Аладагьы аҩадагьы. Абри амандаринақәа анырыҟәшәалакгьы, абри ацҳа амашьынақәа узықәлаӡомызт. Башала, напыла абас, тачкала абра аҳәазара иаҿын. Абра аибашьраан нас атанкқәагьы еиқәсуан, идырҵысит, иҵысит адгьыл. Иушәырахт, ашықәсгьы амоуп, аиашазы, 75 шықәсазы идыргылоз цҳауп, аха адгьыл хәыҷ-хәыҷы иҿыптәны ицоит, ишыҟоу жәбоит. Нас аҳәара ҟаҳҵеит, абас, абас, нас, ауаа, нас, ашәырагьы зегьы злымҩарго, амҩаду иазааигәоуп азаҳа, зегьы рыстәоуп излахало. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дазҵаауан аусурақәа рымҩаԥысшьа. Иахьазы аргылаҩцәа ашьаҟақәа рҭәарҭаразы аусурақәа ирҿуп, иаарласны ихдыркәшоит, анаҩс ацҳа ахаҭа хҵахоит. Аҟәа араион ахада Беслан Аҩӡба атәыла ахада изеиҭеиҳәеит, ақыҭаҿы аӡымҩангагақәа рышьҭаҵаразы аусурақәа шцо, џьара-џьара амҩақәагьы ҟаҵоуп. Атәыла ахада иҳәеит аҳәынҭқарра иалшо зегь шыҟанаҵо анхацәа ирԥыло ауадаҩрақәа раԥыхразы. Зехьынџьара ақыҭа цыԥхьаӡа иахьа Аԥсынра ирымоу апроблемақәа, абрагьы абри апроблемақәа ыҟоуп. Ацҳақәа роума, амҩақәа роума, уажәы абри ацҳа ҳа ҳзыдгылоу акыр аамҭа ақыҭауаа ргәаҟуан, иахьа абри аус анагӡара иаҿуп, сгәы иаанагоит, абра дара ишырҳәаз еиԥш аусуцәа мызкы аҩныҵҟала иҟаҵаны иалгап, нас иара егьи амҩагьы араҟа аиҭакрақәа иҟаз иабзоураны хәыҷӡак аҭагылазаашьа еиӷьхеит, аӡымҩангагагьы аҟаҵара иаҿуп, шәарҭ ижәбоит, убригь иаарласны иҟаҵаны ироур, сгәы иаанагоит, зҵаарақәак ҳаӡбеит ҳәа ҳҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауп. Анаҩс Аԥсны Ахада ирбан Аладатәи Ешыраҿы аԥхын изныкымкәа иҟалаз амшцәгьақәа ирыхҟьаны амҩаду иаҭаз аԥхасҭа. Араҟа илеиуаз аҩар ӷәӷәа амҩа ацнаӡәӡәааит, амашьынақәа ныҟәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамызт. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рымчала амҩаду маҷк иацхрааит, аха уи азхом, араҟа имҩаԥгатәуп зымҽхак ҭбаау аусурақәа. Мԥсаны иҟан, абра ҳҭакны ҳаман. Иҟоуп убыс агәараҭа, инаскьаган абра иаҳа. Ауаҩԥсы аҩныҟа мҿы изнагуам, ҽаҩра изҭыгуам, аџьармыкьахь дызцом, убыс аҭагылазаашьа ахьыҟоу аҭыԥгьы ҳамоуп иахьа абра. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аҟәарахьчара аиҳабы Константин Ҭарба Аԥсны Ахада изеиҭеиҳәеит ари аҭыԥ аҿы имҩаԥгатәу аусурақәа ртәы. Грунт пластами идёт, набор набивных сваев, две опоры сделать и эстакаду из лёгких металлических конструкций здесь. Но всё равно под этой, как говорится, эстакадой нужно будет всё время чистить. Оно будет наносить. Да, конечно. Тем более, если у вас опоры будут стоять, они всё равно будут. Да, они будут на сваях, на это мы делали расчёт больше. Анаҩс Рауль Ҳаџьымба даҭааит Ешыратәи актәи абжьаратә школ. Араҟа иахьазы аҵара рҵоит 18-ҩык аҵаҩцәа. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Уи зыхҟьазгьы аҵаҩцәа ақалақьтә школқәа рахь иахьиасуа ауп. Аԥсны Ахада ашколтә уадақәа дрыҩналан рҭагылазаашьа гәеиҭеит, иара ирбан аспортзалгьы. Араҟа дашьма ахьҭаԥҽыз аҟнытә аҵаҩцәа хәмарыртә еиԥш аҭагылазаашьа рымам. Ашкол аиҳабы илҳәеит араҟа аҵаҩцәа рнаҩсгьы аҿар раамҭа ахьырхыргоз ҭыԥ заҵәны ишыҟаз. Рауль Ҳаџьымба Аҟәа араион ахада инапы ианиҵеит адашьма аԥсахразы аусурақәа хацдыркырц. Аԥсны Ахада иҳәеит Ешыра ақыҭан иҟоу ахш школк ҭыԥк аҿы реидкылара ахәҭаны ишиԥхьаӡо. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.